RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá dìní taq shìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 17 tut 26 ciq kèní 37 ciq hø. Noa angni taq kadø í yà ngà nìnø vsvng angcè pè ang angni taq gø welòng dø tiqdvchá í daqe. Noa nø shø chø̀m dø̀ng vdòng svng zv́ngshìá mì hø angmaq nø vm nø aq nø zvmì lúshì nø zvmì shvrúngvm nø wáshì dvgvp tiqnal zø̀m lúngàì weí angmaq shvngbe svng shvmv́ng bǿà. Loq angni taq kadø í yà ngà nìnø wedøni í daqe. Wedvgvp gø angmaq nø v́m aq nø wv́mshì nø nv̀mv̀m nø kvtnv̀m nø chø̀m wáshì nø vl yà ngàí. Wedø ínìgø Loq nø Sodom wapmà kèní búngv́m ìni taq ni muqlàng kèní svmi nvng gvl dvzv́r daqò weí angmaq shvngbe vkvt yà ngà. Vsvng angcè pè dvtv́nshì daq we angni taq gø wedø tiqdvchá í longe. Weni taq chø̀m vdv̀m lvp vl gǿ nø chø̀m vdúng gø v́lāò we ang dvrèrì lushìlv́m laq mvláshì. Hv́ng rvwáng taq vl rì gø chø̀m svng laq mvló. Lo ang chø̀mmè kadø í yà ngà lùng svng dvdvm nàshvtnøng vdè gø̀nshaq svng chv́ngshì mvyǿ gǿ nø gø̀nshaq vmv́ngv̄me. Ang gø̀nshaq màmàpáshì gǿí nø gø̀nshaq shvlut we lún lúngòe. Ngàí v̄la nìni weyà taq yøpyà tiqlùng taq vsvng vní gǿ vl nìnø tiq gǿ svng vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lvng ráòe. Svmaré vní mè tiqdø luklvng jokngvm dvgvp tiqmè svng vbun bǿàò nø tiqmè svng nø lvng ráòe. Rvmá hv́ng taq lvngàré vní pè vl we tiq gǿ svng nø vbun bǿò nø tiq gǿ svng nø lvng ráòe a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̀nnøng.